pasor ni Tuhatta di bagas tikion. Suak songonima saluhna di hamu amanami nanami nama dohoti pertangyangan non marhite-hite live streaming. Asa tapuka pertangyang ata jumulo mahita martangyang nahohom di bagas rohata. Amin. Tapuji Tuhata, marhite deta sebuku de nomor 110 ayat sada dohot ayat tolu di ayat tolu rim mahita jongjong. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, mangulu do binahin ni parsihohot na marhapor siaon. Alay anggo dihalak perjahat, danga dong hasonangan. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata, asima roham dihami, aidak terbaik kami mabahin manangaha, molosoho dongan nami. Dibaheni, sailehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manibangi, dohot mangulahon lomoni roham. Saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hatan di debata, turpuk epistel di pertangyangat tadi bornginon, denet sian Jakobus bidu patuluhon, mamuka maisian ayat 10 tolu, sahat rodi ayat 10 alu. Tajahama marsikat sore. Ise hamuna bisuk jalan apatas marroha. Siat denggan ni parangena ma di patari dahon ibana akaulaonna. Marhite-hite halabohon ni habisuhon. Alai mulut tiop hamu pangiburuon napaet dohot hatakaran di bagas rohamuna. Munama puji hamu dirimuna maralohon hasitongan uhut margabus. Dadai habisuhon naros yang gijang, nasiatano doi, siar rohani jolma, sian sibolis. Hai ia disi pangiburon doh hatak karon, disi mahagaoron doh sadok ulaun hajahaton. Alai anggo habisuhon nasian gijangi, sadok nabot tordoi, olo mardame, labok, pangului, go asini roha dohot parbue hadingganon. Dausian hagangguon nang pangasion. Alai di bagasat dame dohot parbue hati goran, damai. Ido sahat ni turpuki, martua mana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Maredehita buku de nomor 227 ayat 1 dohot ayat 4.
Masih rohado dami madiamu siatua debata ama dosa anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras ma dita salutna. Diama manami nanami atanin debata naing warsa ringar di tengah-tengah ta ima natar surat di buku Parjamita 2 ayat 10 walu 1 ayat 20 di dok songonon. Jadi marbias-bias rohaku midasa luhut ulaun akana uhang multon diasianganon ala ikon tadi konoku doi dijolma naro sian pudiku jala isi paboto-boto manang halan apistar ibana manang halan oto abe ibana do gabituan disalut ulaun akana uhanga luton mardongan apistaran di hasianganon lau salpu do HP nangi dungi marbalik marwaku naing marpadelean nian mida saluhut ulaun aka na hangaluton di hasianganon alai wida sada jolma di baido nian nasa hapistaranna par binotoanna dot hamalona mangaraduti ulauna ape ikut tinggal hononna doi bayan jambar ni jolma nasudung marhangaluton alani Alago sabinggo hape nangi jala hinama gogodang ai aha nama persaulian ni jolma sia sudi ulaonna dot sian dom dam ni rohana taringot tu hinangalutonna dia sianganon ari-ari bana marhangaluton salilingi uluna jala mardongan hajep polon ulauna nang borngin nai nang dang marasonangan rohana alago sabing do nangi ima saatna diama manami nanami buku Parjamita molota bereng di bidusada ayat sada ima panuratna anak isi David raja di Yerusalem. Napatuduhon ni Raja Salomo. Nah tar barita hapistaranna habisuhonna hamalonna rusudi pola imana ma namora ditiki napistar ditiki nabisuk ditiki didokon dangadong raja asing imana napistar sian imana ilmu biologi botani jalabuedo ibana makatai dot akka binatang di wakadongan diturpukon jala dibukuon saidokgo alugo sabing sudi seperti menjaring angin kehidupan itu pengalaman ni panuraton malang si Salomo nah hinalu jani mana mangalului aka ngulu-ngulu narikot di mana sudi di hapistaran dapat di mana do di hamoraon dapat di mana do di jabatan dapat di mana do sudi dapat di mana alai sia sudi nai ahama labana di mana ahama labana diau songon alogo sabingoi inna semua sia-sia molo didok di bahasa Indonesia molo songonido sia-sia tuaha mahita marhangaluton laho mangalului hamuraon molo alogo sabinggo sudi tuaha mahita marhangaluton
mangalului hapistaran. Molo alugo sabinggoi tuaha mahita marhangaluton laho mangalului jabatan. Godanggo halak na puas pais mangalului hepeng, mangalului hamuraon. Pola dang di hari kotobe hai pasonna, pola dang di hari kotobe parsaoran dot keluarga. Puas pais ibana mangalului hamuraon. Alai dung saat si dang dinikmati mana hamoraon narilului mana di halak Jepang ima naridokna workaholic, mabuk kerja, pagi kerja, siang kerja, malam kerja, songoni ma disiplin nasida lau kerja. Di Singapura pe songoni alani kerasni pekerjaan meluepeng mengalului pekerjaan malam siang pagi kareju alani disiplin na karejui workaholic alai merdalani malaki di anggo disiplin la Singapura amsaru bado do disiplinnya Jepang ate alai dung merdalani nasida tu Batam molo tiki di Singapura udang bui membuang sampah sembarangan. Molo di Singapura udang bui asal angkat kaki. Ate, ape masuk mai mana tu Batam ni bereng mak kebebasan ni. Bali bereng ngala Indonesia i, ate bui do angkat kaki di hudulan nak. Bui do marisap manangi dia. Bui do memblokot sampah sembarangan. Bahwa dua pe di puason di mana mai dung di Singapura. Alai mula musim mana tu Singapura bekerja disiplin. Alani peraturan ni, alani undang-undangi. Barang siapa yang melanggar akan kena hukum, akan kena sanksi. Ada sanksi di situ. Mah biar HP alani sanksi. Molodak karejo mana, hona sanksi mana. PHK mana karejo puas pais ibana mabiar ona sanksi dang dinikmati imana nah adong di ibanai songoni do godang go halak marsikola songoni deni ate pasikola do satibu-tibuna anak oki do amorau dia pasikola satibu-tibuna marsikola satibu-tibuna adonggo pandongi Presiden Soekarno. Gantungkanlah cita-citamu setinggi bintang di langit. Tapi rendahkanlah hatimu sedalam-dalam lautan. Mencari yang lebih tinggi. Mencari yang luar biasa parbinotuan. Nah, pola tu luar negeri, pola tu dia. Alai hapistaran na dapot nai dia do. Adonggo songoni. Doktor imana, jala doktor psikologi imana, jala marseminar imana, mangaleon pemaparan imana, tuaka natorop. Alai keluargana kacau balau. Pistarlo imana sih, alai di keseharian na kehidupan na dang sarupa naridokna. Songoni nang natoras nuaingon, ade tasuru yakayana kota masikola bimbel les, ade sekolah ibana di sekolah negeri tidak berbayar. Itu kan, molo sekolah negeri, SMA negeri, SMP negeri, .sd. Ya kalaupun berbayar, otigo pangararona. Alai baik mana muse les dadanaki, ate les mah dadanaki
dengan uang les yang lumayan mahal. Marpuluh juta. Rade donatotoi, rade donatorasi mangalioni. Pagi sekolah, bangun pagi sekolah, pulang sekolah les bimbel, masuk mulak imana ngaborngin tujabu, lu jai mana, modum imana. Dang marsaur be, dang marmeam imana. Songonido anak TK, ngayajari marata Inggris, ngadibain les bahasa Inggris. Kapan dia bisa bermain? Kapan masa kanak-kanaknya? Apa yang dia tuju? Nenggabe tentara imana? Les kimia, les biologi, les nyon. Nenggabe anggogabe dokter roi mana? Boy mama sungoni. Nenggabe masuk gabe psikolog gimana? Ini ikon leson. Gudang ngai. Gabe dang dihilala imana masa remaja imana. Masa danak imana. Olan alani pasikolaun. Dak kolan les bimbel. Adong les marorgen, les margitar, les sudi asal nang tawuran, asal nang dia. Kapan dia belajar? Jawab kado kan, record do hamoral, record do hapistaran, record. Penting. Sian sudah narikot, saya adonggo naum record. Semua penting, tapi ada yang lebih penting. Apa itu? Skala prioritasnya. Apa skala prioritas? Tuaho pistar, ada kayak marsaur dot debata. Tuaha mamora, ape dakya marsaur dot debata. Tuaha ma anakmu pistarinang, ape dang beretika. Heau songoni, lau out sudah jauh. Lau out pistar lo dan anakon. Pertanyaan dijabu. Alamar tingkat jabuon, ini pertanyaan dijabui, ngasudi halak naro, laso turu nih, monggok di kamari. Roh musin atau rasna, sukun, didiat anaknya mang, masih ajar gijang. Rikot do parsiajara, di rikot. Alehya duhimana marsiajar marsaur dot atan di bata. Ido nom rikot dita. Ajari nang yanak komu marsaur dot di bata. Ajari amang yanak komu marsaur dot alat nasi. Ido didok tua Yesus di ayat di Matius 10:6. Matius 10:6 ayat 26. Ta buka maju. Kita dong Bibil ta di jolota. Matius 10:6 ayat 26. Ay ahamatong gunana di jolma nang liat portibion diomo anggomago do todina. Ahamatarlihon jolma bae tubus ni todina. Sudi iomo portibion. Disi hamoraon na, disi jabatan na, disi abistaran na. Alemago todina. Dia do todina. Keluarga todina. Parsahoran ido todii. Ngate nangate. Ola nalani hepeng 120 juta. Nai Semarangi. Opat alaki. Loma bunuh. Habetar takut bu. Itu dok. Tidak ada kejahatan yang sempurna.
Tidak ada kejahatan yang sempurna. Tartakub bo. Noaing nanti minggu-minggu on terjadi sebuah kasus tembak menembak katanya. Ada apa ini? Mari kita lihat kebenaran dari sebuah kasus. Siapa yang salah, siapa yang tidak salah. Alania ai sendiri. Tuahai. Lau marajabatan. Banyak orang, apalagi 24 tahun. Tahun 2024 tahun. Nanti ada pilkada, ada pilpres, ada calon legislatif. Pola masih parwarwan. Gitu. Ibahin mbak. Maksudnya identitas. Dang bui anggo imana do. Agama odo. Dang buyon. Sama-sama Kristen pesok ngoninang. Apa ngate? Di Tapanuli. Bupati Tapanuli Utara harus jemaat AKBP. Mulu songoni ber nih. Dang bui silobi, dang bui asengi. Apa gunanya? Ngate? Dibikin politik identitas. Ngate? Nangis orang ini Jakarta. Dibuat politik identitas. Asa masukot. Dung jongjongi amanah ulana. Dung jongjongi tabado kesejahteraan di masyarakat. Dung jongjongi tabado etika adab di masyarakat. Ido nakin didok Jakobus. Aduh abis suhon. Nih siap portibion. Alay yang goditio panghiburon napaet dot atau karot di bagasan ruamuna unang mapujiamu dirimuna maralohon asitongan uhut margebus dadai habisuhon narosya gijang nasiat tanoidui sian rohani jolma ai ia disi panghiburon dot atau karon disi mahagaoron dot sandok ulaon ajaton sikut menyikut bantai membantai dalam tanda petik. Diakah pejabat-pejabat mengalui pangkat, mengalui dia. Di parsikola apa songoni? Asabu ya ringking sada. Wasa papa, imana nilainya nasaon? Basau dan saon. Terjadi kecemburuan. Kecemburuan, habis tarani apa yang terjadi? Siat jolmai di siasi polisi dan habis suhun. Tekel menekel untuk mencari jabatan. Tekel roa mangarwai. Siap portibiodui. Layang gosian siap gijang. Nadia dui. Nadia. Ido ko si Jakobus nakin. Anggo nasi yang gijangi. Botor, olo mardame, labok, pangului, gok asini roha, do parbui, adingganon, dau siang hagangguon nang pangacion. Banyak ditawarkan. Pada saat kita akan menduduki satu jabatan, pada saat kita duduk di satu jabatan, ingat, mau lo di portibiod dope, ikon adonggo mengganggu nahidulami. Orang yang duduk di satu jabatan itu, ingat, pasti ada orang yang mengingini tempat dudukmu dan akan mengganggu tempat dudukmu. Suatu kita dung dapat jabatan ini, dung dapat udulani, tenang mak, anggon boy mak watur. Boy mah ingat, akan ada orang lain lagi. Selama kau cari, kau dapat itu kedudukanmu, jabatanmu dengan cara-cara duniawi, maka orang akan merebut kedudukanmu dengan cara-cara duniawi. Tapi apabila kau dapat
itu dari habisuhon nasya gijangi, dapat tak habis taran nasya gijangi, labo dota itu adalah amanat. Itu adalah karunia, itu adalah anugerah dari Tuhan. Maka tidak akan sombong, maka tidak akan angkuh pada saat kita menjabat. Kita merasa itu anugerah. Pada saat kita mendapat anugerah itu, dan pola dia, dapokmu habis taran, sarjana, master, doktor, itu adalah anugerah. Molo dapokmu amang, hamoraumu nasa gudang-gudang, itu karena anugerah. Sedapokmu inang, ianakomu napistar langsung dia, itu adalah anugerah. Pada saat kita mengenal, mengetahui, dan merasakan itu adalah anugerah dari Tuhan, maka kedudukanmu akan berarti. Maka jabatanmu akan berarti. Maka hartamu akan berarti. Ianakomu akan berarti. Membain lasni roha. Alhai ngolo seperti biodo dak mudu pita. Kapan digeser? Kapan dicuri? Kapan hilang? Alugu sabingkui molo holan mangalului portibio kita marhabis tara portibio kita ahama gunana molo sandok portibion diomo anggo mago todina sotung mago todini dadanakina ala habis taran nabi nasabmu sotung mago todiminang ala ni hamoraon nauni jalom sotung mago todim mamang molope dapokmu jabatan dot kedudukan sudenai asini rohani di batang. Amin. Ima tutuali Tuhan sudena dong dihami sian asini roham amoraun habis taran dohot jabatan alani pergugui hami unang mago toduya nami olan alani mangulului arta na di potibion saat dihoma ngulu nami tugu-tugu hami di dalam nami asa dapat kami lasni roha nasyakui maka sahon Tuhan Yesus Kristus ubasa kami tangyang amion. Amin. Mari dimaita endeta nomor 25 ayat 1 ayat 2 duk sipul mari denon tangyang pangundianon.
Pasada rohatta martangyang mahita. Di bagasan uduk dot serep ni roha miali Tuhan debata Jehovah sobba tujulom nasangap nabadia. Jalamadok moliate ha miali Tuhan di bodarion. Di sudi asi dot holong ni roham. Pasu-pasum pangaramotiom mudihami saro di tikion. Di papungwasi ni roham dohami di joromon. Sebagian sian ruas ni huriam. Lau marsobba mamujiho. Marhite akaide puji-pujian. Suaksongoni nang ruasmu. Na marsobba mamujiho. Madohoti partangyangan nami sian akabagas nabi. Marhite live streaming. Jala sonari Tuhan, ubah kami di bagasan tangyang nami, pangodian nami, syafaat nami tujulom nasangap nabadia. Tuhan debata Jehovah, mauliate maha dihatam noksaur, di tonga-tonga nami na mengajari hami. Uboto hami ali Tuhan marisuang bohape, na niula nami mardongan hangaluton, mulu soho nama masu-masu hami. Alani ale Tuhan, sai dongani pargugui mahami, mangula aka silon nami. Asa aka nahula hami ale Tuhan marguna di ngolu nami, marguna di godang jolma, jala tau hasangapon nang di guarmu pe. Ale Tuhan debata Jehovah, buat kami di bagasat tangyang nami apala di tikyon. Akayanakon nami na di bagasan parsikolan. Dinaung mulai marsiajar 100% tatap muka le Tuhan. Dinau kuilalahami pasu-pasum malua hami sian akka namasai di COVID-19 sia. Tuhan saluhutna akka proses pembelajaran sah di tangamu mah. Sai pasu-pasu makayanakon ni huriam. Naung tipak dapot akka parsikolaan. Nang diaka perkuliahan pe. Jelasai tuktuki rohana ali Tuhan. Asa selalu termotivasi. Lau marsiajar. Jala pasu-pasu makayanakon nami diaka parbinotoan na pinarsiajaranna. Asa margunai di ngoluna ali Tuhan. Jala ulahonon namai marguna nang di gudang jolma. Jala tau hasangapot di guarmu ale Tuhan debata Jehovah. Ale Tuhan debata Jehovah ruas ni huriam. Mulu tungadong na di bagasa parsahito na ale Tuhan di tikyon. Peak di podoman na nang di rumah sakit pe. Odo huboto hami padaw ni nasumurong. Pamalum ale Tuhan. Pasu-pasu akka ubat naksi panganop pe nang akka pangubati ale Tuhan gabi parhitian ni hamalumon di akka dongan nami na dibagasan parsahiton. Malutung adong ruas ni huriami ale Tuhan di dongan nami na dibagasan habot ni roha dibagasan parukilan. O mana mangalian hagugon, o mana menghibur ale Tuhan. Ay huboto hami odo saluhut sumber ni hagugon dot penghiburan. Nasihat todim todi parbadiai ale Tuhan. Ale Tuhan debata Jehovah molodong tong nang ruas nami ale Tuhan ruas ni huriam. Aka naung selesai dia ke parsikolan. Naing ma Tuhan di bagasan parkarejuan. Pematoktong na paradion saluhut na ke parkarejuan dia kaya nakon nami. Na sedang mengalului akka parkarejuan. Tuhan debata Jehovah akasak kapakubasyon ni huriap ya le Tuhan sah di tangamu mah huwa kami homa nama baik jadina le Tuhan jala mampu memahami mangulahuni saluhutna. Lumobi Tuhan di pesta kesehatian mulai siana rangkaian kegiatan nang di pesta puncak ya le Tuhan na rencana kami di bulan Oktober naro homa ale Tuhan nama baik jadina
Sayurupi hami ale Tuhan disudi akka sakapakubasioni nang disudi akka rangkaian kegiatan ale Tuhan debata jala koma nama masuk-masuhon kegiatan ini nagabe sumber nagabe dalan lao pabalgahon di akka sudi rencana ni huriam ale Tuhan debata Jehovah. Tuhan debata Jehovah toktong ubah kami di bagasat tang yang nami akka parhubas ni huriam. Ya akka padita nami ka parhaladu nami saluhutna ale Tuhan. Sai parbisuki ale Tuhan parsahalai. Asa dinamangulahon ale Tuhan. Tordim tor di parbadia ma ale Tuhan nama dongani nama parsahalai saluhutna akka parhaladu ni huriam. Tuhan debata Jehovah negara nami pe ale Tuhan. Ubah kami toktong di bagasat tayang nami asa kondisi na kondusif oleh Tuhan di negara nami on. Jala pamarentah nami pada laton pemerintahan sesuai dohot hatam oleh Tuhan. Jala di padalan mardongan biar marodo poko. Jala kebijakan-kebijakan ni pamarentah nami seturut dohot kehendakmu oleh Tuhan debata Jehovah. Ale Tuhan debata Jehovah pardosa na gudang dohami Tuhan. Jojot farsake hami ho di pangalakon nami di akka niula nami ale Tuhan nang dipakkateon nami. Alani ale Tuhan asa tamah hami gabi haboran ni pasu-pasum. Asa tamah hami toktong marsob mamujiho di habadion mi sayurasi hami di pardosaon nami. Mauliate marihole Tuhan debata Jehovah marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiak kami tuho upuji hami maho. Amin. Tauduti marede sian bukuede nomor 715 ayat sada dot udutna laus tapapungu pilihan.
nyakoma pilyata martang yang maita. Ale dewata manami na di benua gijang, kodo haroroan ni salawut sila leo na dengkan do nasa ulibasa na moliutus. Ubasa kami masian na nilehom itu kami pilihan nami tu sejalo mai gawi uap na usus di colom. Pasu-pasu mai celaramuti asau parasia kami pilihanon. Patibul narajamu di tengah-tengah ni huriam do di portibion. Buhai marohanami marhiti di todim. Asalamu tadahami gudangi sililih mituami. Asalam girgir hami mando moliati tuho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakma hita mandok di tangyang atau patai. Alia manami gijang saya pinar badia maguarmu. Saya Roma ada jamu. Saya saumal moroham di tengahon sungai luna gijang. Leon matuami sedaron. Sesa manusia nami somok sanami. Idosa ni dongan nama dosa Tuhami. Unang kami tukir tu pengunjunan. Palua mahami siapa ngaku. Hai orang nak punah harajau. Doa tergurun. Rodia sama persaleli lenginga. Amin. Didungani asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot olong rohani di bata ama. Do pasaronton di perbadia mahamu salahutna. Amin. Diamu amanami, inanami, ruas ni huria, tarlemobi, ruas ni huria ke jantung, napartangyangan di bagas nabi, manang di diape hami sian ruas ni huria, naro di tikion, dot parhalado, di multimedia, song leader, dot parmusik, mandok tuhita. Selamat malam, Horas. Horas.